Chiphong Sajir Village Development Committee at Tumpen Batirpi Ponsi, Kedantang Paikuni Nipai, Crepe Lee Arni, Chiphong Sajir Patua Klamalong, thomkep kethom angdeng, Chiphong Sajir Arong, mahang kethek arni, katalon pon. Bangso katalon amai kangni, ajai mega teng pen, adha pen, CVDC amai pu, Hemchandra teron pen lama intro pon det pen api, mondol ingleng pen si, kachikimo asai deng pen, pachun pon lo. Kachikimo asai paju det pen ason kapatu asai kapachun ponji aphan pura Dipu Circle SK Nogen Timong pensi ingpu pondo. Anarlo apor Radamai pialong CVDC maipu Hemchandra teron kachari pona mayalong alohia man pen SGB Rajen terang kachetong dunalong rongasar Ram teron Robinson teron ronga basapi rong pipi sampriklaba maipu denjing teron kongchun bang jirsong timong soarlo amai achun bang pi rani taropi lapen kapre ke thegiding atung chetong dun. Chiphong Sajir Arong along lang etlo pulote karbia ronbari mate honghari Christian bhaktitam lokhimona dhorom kirinotu du setame dhorom alam chipupe pin pensi anikan wang talapu sonsi ningkarong pen rong amahang kethek arni abangki talon pon verlo pusi pherangkia phan nang pachini dun opini nili tumarong matang te Chiphong Sajir Arong ningkan thomkep ra kethom ke chokarni lo lasinili tumarong labangke pinile labangso kene ke palon chot la pukali ha ke cheng penamasi pining ningkan thongkera ke thoman ke pleng lo lasi la katalon ponangkok nilituma ke mangela hello dak nilitumarong don sarikurira don troksi adondo labangsong bong pen dak kaprek anim mate adhorom mate aron kirim dundo labangso ang bong pen aron barim dolo Christian dolo lokhimon do lapen bhaktitom lapen iskon ansitame do tanglo. News report Karbi Anglong Live.